Wakhalna pamjaba, wakhalna khoidaba haiba sisu ngakningai oiraba amani. Adubu pamjare haiduna isorna pithokjarakpa ama yaudrabadi apambadu phanglabasu makok thongba ngamde kuina sangna chattedo. Mapa oiba chawbado machanupagi mawong matau tawriba madubo yaningdraduna asumna hairi magi loinabi tombida. Hai, mama. Nacha asin tawribase ai yaningdeko. Magi mawong matau ase semdo hayo. Nupa oina poklabadi nupa oina hingu hayo. Nupa mana jagoi isai tamlaga kaidawdoribage ha amukta hayo. Ai saraklabadine kaya phaba oiro. Mapuroibagi magun ningthina khangba oibana asawbadubo phathaba oina tapna sumna hairei. Mama oiribi tombi adu macha amadi mapagi marakta awaba haibadu oirabani. Moi baba amukta tapthabi nacha ase angang maksu natri. Ingna tapna hairaga marani yazani. Mi jagoi sai pamjaduna tawribani kadauge. Madu yadi mama ai pamdi. Nupa mana nupi singi marakta jagoi tamase ai pamdi. Laikai mamangda ai ikai ko. Hera moi baba so nacha nupa matomda nati tamlibado. Atopa nupa macha kaya masu yauribani. Masida karigino. Moi baba na asuk sawbiribasibo. Chawba magi loinabigi wahaida hena sawba haibadu oiraduna asumna khumlai. Nangna haribasinadi nacha nupa jagoi tamlibase mama nangna mating tawgi. Nangna saguli natra ha. Nupa macha oirabadi masana mayam ama lairibase. Masida saruk yaba tabani ko aibune wayang mahangano mimang thokano. Tombi mapuroibana ka hena saurabasida ma wamata haiba ngamdre tumina leire. Adubo mabukningda mapuroibana haribado yamna yaningdre. Tombi mapuroibaga manaduna leirabadi kanararoi khanduna tapna yumdagi thoraktuna ingkholda changduna numidang thongnaba atik anau hekli machinda sonduna. Ai kari haiduna khangdreda. Machana pamana ama mapana pamana ama. Ai ne kari haiduna khangdre tawpham khangdre tasengna. Adubu mama ama oina ichagi wakhalsi phawbadi ai thagali. Aikhoigi samas aikhoigi leibak ase jagoi isai kalakaya cinema lemda sak taklibani. Masigi mathakta sanaba masana kaya sinaso masak taklibani. Asi haiduna insang adubu hekli. Yumburembi ama oibada tombi yamna khongul tai mina makhoigi yumlakpada yamna ikai khumnai. Somdana jagoi tambamdani. Jagoi tamba loirabada mayamado ngayak pathaba oina phamduna awai akhum tauna noktana harau leirami. Jagoi tamliba mayam asigi marakta tombi amadi chawbagi macha naitom pokpa Hiyairel mahakna chungphiran chaduna yamna phajaba haibadu oirami. Masita sunnatana oza sina Hiyairelgi hotnaba amadi pamjaba kaya amadi mina khangnadaba lotuna thamliba wari adubo manadi mayek sengna khangi aduna asumna hairaklami. Hiyairel sina aina sum yanglakpada thawai yamna yawi hotnaba yamna kalli. Magumna khoi pumbasu loina tawnaba hotnako. Mayamdu hoi haiduna pakhum piraga tumin leire. Aduga mayumna loina halakle. Hiyairel mataw luhenbaga punna yumlomda hanminaraklami. Lambidu chatna wari sarami. Hiyairelna nangdi nungairamni. Nang isai jagoi tambase no yumgi ahalsingna harau yabanina. Aikhoigidi kadaidigi hauji yum changdoise nungaibam khangmoidoribani. Isau sudena tawramdoni. Luhenbana tapna khummi. Hoi aikhoigidi yam phai adugi hairadi. Adoida no ipado phajana wari sabu yadro. Phajana wari sadrabadi yaroi. Mana ngangliba mayamado ataba khoi phawba yam nungaite. Sausu yam sauningi. Adubu hakthengna thengnariba nangdi karigi sauninglamloi. Aduni taw ai sauningma kaya ma leirabasu pendabana thalabasu ai pumnamak phathaduna leiribani. Aina pamjaribase phangdaba yadi honadaba yadi haiduna kana honaribasini. Kanagumba miyoi amadadi imung kangkhong chaiduna nahana loina toklani. Mabukningda leiba pendaba wa mayamadu lambi chatna akoiba mata leitana matawda tammi. Asumna
Wari sa saduna lakpana haujikti yumsu loina yaurakli aduna magi yumda loina changhauri. Hiyairel yum halakpaga prap irumai thazai. Masi magi hainabini. Nupa oirabaso masa yamna nale hango yamna chawgalle. Amadi sanga amata masagi oina chajade. Machanupa halakre khanglabada mama oiribidu lai thangmai thalaga chak adu thongnaba hatu taurami tombi. Hiyairel irumai thazaba loiraga mamagi manata changaktuna tumina phamduna lei. Ngasai chongma phanma tawrubadu haujiktada nena dana potharami. Machabu yeng mama oiribidu asumna hairei. Icha waramlani. Ima chakse prap loinaba tawrake. Napa halakdringai chahaunaba. Natrabadi chase chak chabamga amata khangaroi. Baba karai chakrino ima. Manabu karai chatnege halani khara thaklaga. Aduga mo law khongba haurani. Aduga ibungo nang tapthauko sagot kanu. Asawasina kanaba karisu leite. Ingtapasina hekta mai pakpani. Hoima, nacha madu khang chachage. Adubu nacha nongmata ipagi chinthakta khumde. Hari, nacha aigi kada ngayak patharuge. Chak loiraga nachabu kaubiro ima. Hoi, waramlani ngayak pathazaro. Mamada wa khara hairamduna Hiyairel magi kada laktuna tumina patharami. Pathazai haibagi wani adubu wakhan madi laitafam khangdi. Mama mapa oiba anina imungda khana chainaba tawrabada wakhalon tinadrabadi macha oiba kayada loina soirai. Imung amamamna laikai ama semi laikai aduna punsinduna khulama asumna sama saibasi laikhibanido. Himna tuminna laithokpa tawdi wakhanadu khanduna joroloi kari oi tawna matomta asumna haijai. Aise pabana suyaba nati tokpana pharadra khangdi. Asumna yum asida awaba ma oiduna leidogi saru tokpana pharadra. Yumgi ahalna yadaba thabakti maipakti su hainabani. Masina achumba oirabadi karam tawni aidi. Thabak amasu hayauda lina taraga tokladra. Asumna ungduna wakhan khanduna leiringai tanjada haina mapado yu ngauduna lauduna thongalomdagi changlakpado magi kadudagi tarami. Karigino laikai sida aibu su yengsinbiribase ha noigi naral aina kari chabage nawa laude hainingba hayo noina hainingba loina hayo aidi laikai sida kiba kanamta leiti. Mapana asumna lawadu tarabada mabukningdo khangnungsi amadi mapagi asigumba matauda mimang thokpa sida masada yamna ikaiba amadi nungaitaba phawramido. Aigi pasibu karam kanda wakhan tarakadoribano. Karigino mana su yamni kaiba khangdribasibo. Haina mapado haujikti yumanuna changaktuna amuk kanna asumna hairei. Hai mama na jajagoi sabado halaklabra ha karai chakre kakthorau ne wari sagi mana ise mimang thoanduna ikai phiru khumale. Mapuroi bagi taba yadaba wahai amadi mawang mataw asida saurangnana machagi michangda leptuna tombi asumna khumai saurangnana. Ho karino ngangbiribadubo icha asine kayam soirage moi mapagi michat thiba yaba thaba kari tawramlage ha icha dane pangtaya tainabigano moi mapagi ne wakhalondo hana mukti semtokpiyo nachagi wakhalolase hana semdringaida. Chawbani sagi mayai aduna karino haiba masana khangde haini hairoi gyan tadre aduna law khongduna makha taraklami. Aigi chinthaktaga khumba saradana yumase noina mana chakhaktamak lehoragi haribro ha aina haiba karimata lawri hairagadi ai yumase thaloktuna chakhrage natraga taibangpa ase thaloktuna chakro haribro. Tombi Mapuribana harakliba wahai khonda sida ningamdabana thale pendraduna mapira chele tanik khome. Karino moi mapana ngangbiribadubo ha icha se kayamuk yamna phatrage icha nate wakhan tadribase moi mapane nang muktari wakhan taro kedewagi mapa khanghaude jaw khraba khutjaw aduna khanthaba tawdana loinabigi mamaida tharakpa. Mama phukiba adugi makhon tarabada tumina imungda leiba ngamdraduna Hiyairel adu phina sauna thoraktuna mapabu tahoide khanglabasu
khongna kauduna leimaida inthurami. Nisa adugi mayayna ngaurabada amuki khukauda leibak aduda tai. Mamabu chetna konduna waroba mieng ama mapada yengduna niklaba khonjelda asumna haireklami. Ngasi aina phatte khanglabasu paba nangonda nachayna khongna kauribase nangnaniko. Karigino nangnasu mapa ama oibagi wakhan miyoiba mangni chatriba karigino ha. Mapada khut thara macha ise isana isada paplang sinjarabaniko. Tombi machano pabu nungsina konbi aduga tapna kaptuna machabu themi. Yari magi ibungo nang makha tarano ima taba ngamdre. Nang paba se nongma natraga nongmadi soidina wakhan tarakhinine. Nang paba na nangonda yaningdrabasu nangi jagoi isai tawada sagot pidrabasu nama ani jagidamak leiribasidi ichana karigidamak pukning sontaribano ha. Asumna mama macha ani du pukning nungsina chaksang aduda kaptuna leirami. Adubu nisagi mayayna henkhiba mapa adudi asuma laimai aduda taduna lei. Khanghaudana khana jainabase tholaklabanina makoi pumba cha ising amata chanadre. Mikup khara asum haukibana haujikti inung soramatam oirakli. Ahingda tangjabi maku cheklana pamengi phaira thata tongduna maning tamna mamit lauthokduna kuku kuku haiduna khongi. Wakhalna warabada tumbasu yadri aduna Hiyairel tawpham khangdana asum leiri. Mami kakla amata uishindana. Karomdagi humlakpa nongleino karomdagi khanghaudana silakpa nungsitna humduna purakpa nungsiraba penagi makholno. Ahing nongyay aduda Hiyairel magi nakongda mayek lana tarido. Humbangnaraba wakhan marakta karino taribase haina khalai. Karino tariba makholase penagi natra asu nungsiba adubu kamdawna hojik ase nongalamdai oirabra yakairon saklibra nati hauji kalin inga ingi lai haraunaba matam nati aduga karaidagi wakhanda khanba khakni jimba lanadi wa mata haiba nati phamung mayai aduda phamduna manado thangatuna asumak tanaba hotnari makhol aduna mahakpo mapalangda thoraklo haigumnasu matauri tatana mahakpo kaurido pukning amani wakhaladu irang hek langi tari makhol asina phamung aduda asum leiba yaba ngahak tumina leiramlaga tawbam ama khangdraduna Hiyairel ahing ni haibana thaiduna mapan aduda thoraktuna mangol aduda leptuna lei thabalsu adugi matik phaduna leirami mitmangda mami sami oina urai pena khoma mayam amana harauna laibung mayaida isaisak kharana amaibiga loinana jagoi sabado tarang marangi ipakta tawba haibadu tawre asumna ngaiha mangol aduda leptuna leiramlaga thangnaba mikupda gya laktuna hatu imungda mukchangduna tumthanaba hotnakhirami mathangi numitni somnana kamdawri machanupi anikhak yaujjabi mama tamphadu mangon aduda pham macha ahalna wai tairibadu yengduna asumna hairai hai bema nura wai tairibado ningthina tayuko hayeng nayumna kaiga palagane mina yumdagi takpi tambiraktaba mankhini aduna imana taklingai sida phajana tawnaba hotno wai tairamba Nurei adu mamagi wahai aduda leptuna asumna khumlai hoima nacha loina khangi imagi mai choptanaba nachaini loina ningthina tawge nacha nupa yaramdribase sina oiba tai hayeng mawga laklabadi mawodo o toribani mina imase mane phatabi haibada oidoriba isorna masi ubiduna imagi nacha nupa mata yahandabani aduna nacha nupi khoi oina poklamlibase machagi wada noktuna ahoina dum hena nungaiba haibadu oiriduna khumlai nokpu nokjaningi nama aina takpiribase naraibakto ingba sabra yengun he phatabi oirabasu matang matam yengduna oidoribani Nurei nangse laisabi su phare imanaga ahal oidringai sida luhong thokpirasira khangdini he mamagi wachoi asida taningraduna Nurei adu ngahak asida machin adu khumba tawdi tairiba wai adu prapra taiduna loishinduna nuradu mafam chana thanamduna
Makhut masa phajana hamba loirabada mamagi manakta mangon aduda laktuna saurangnana asumna hairei. Mina taraga karino haiba ima aise kayamuk yamna lirabano aise angang yam oiriko luhong kaidongbagine mafam ado lamna mukta thambiko nachane adugumagi wakhankane amta khanjadri. Tampha machanupigi pakhum aduda nokmi machada yengduna asumna haireklami. Lire kaisu hainingdriba hoida aige chase angangdum adum mali chahisu kahina libam nati laikai sida laisabi macha mayam ama thorakpa amadi mayum ngana pankhiba sida lireba manbagi wani thodokna liba nateda aduneba ima hojiki angangsing asina matang chadana luhongba sida tawribani mi angang oiribani ba ngaikhoima aikhoi tombidu ude kai chakhrage pukri achawde sing soba chakhibani kaidawre udabada uningla ira khanage haribro aidina khoyani se huiga hangdonga chap hemanaida. Nurei mamada munna yengduna machanupi atomiki michang changi haibagumna asumna haireklami. Yare khange ima so nachanupi atomiki michang changido adubudi kaideda hayeng nangbuluna tawbase aini hembra atomina hembra haibado yengjawda aingondagidi akhoi atomina bu hana mayum panna soiroida. Tampha tapna khangida ima suloina aibu kanana henna nungsibi haiba ngaikho nanaw atomi sina haisu haibani lam khara heli laikai mina pau khara tamlai masi soirose aigi khuda soidana nongma natraga nongma siba soiroi. Nurei phamduna lairambadagi tapna hawgatuna mamada lakna boy karimna boy asumna hairami. Chindana ama khutana ama ima ai ngasi phawba yumasle leirakpase imana nacha tomide kopakna sethaba phawba ai udriko haibidi haisini nacha nupi tomido seksinna senauko hayengne khajitada soijani asi haramduna imungda grong changi machagi wahai adu tingang wakhana du khanjinduna lehaubi mama oiribido hoine ichana haribase chumdoribra kainom tawrini he aise khara sokhiba haibado oirabra nungaini ngasidi atombi se amukta thina chaigi natrabadi lam henba tare ase haiduna machanupi atombi dubu halakpa ngaiduna mangon aduda leiri mieng aduna amuk thongalomda machanupi adubu halaklabra haiduna yengduna leirami. Somda Nurei imungda changaktuna magi phamung aduda hipthaduna wakhan kaya makhanduna leiri maman hairapa wahaising adubu ningsingduna imana haigumdana aise luhongbadi yarabani inaw nupi asi phawba luhongningmana khoro khotuna leiri aduga masida aina nupa mata phangdana angang saduna yum asida leiri kaino aini dawribasibo haigumdana Nurei asi masang mataw asuki matik phajai yamna ka hena wangmami natrabasu nupi ama oibagi changchatta wangi yumgi kupnom pumba awana puringai yumgi hotnaringai inkhalapa matamgi nungaiba adubusu nathaikri haujiktada wakhan mapung phaba haibadu oiri aduna chenchong masu pamri yamna lemna haina sinaduna luhongmadu pami adubu magi chai asiga chanaba thibada khajik wana thoklagani magi lenga oiba nupadi macha yauba macha chawba yaunakri asigumba kaya se amuk khaluba matamda Nurei mayum pandabi mapana thambira mayum asida lengdana leirage haina khandaba nattedo. Somdana amuk kamdauri ngarang numidang khana jainabadu mapa oiriba chawba madi pungkaw kawri adubu mama macha makoi anidi thamoida tasengna sokhiba haibadu oibana yamna ningamdaba haibadu oiduna ayuktagi jagoi tamlabasu ngasidi hiyari chatlamdre thabak amatasu khoijangdana mangon aduda phamduna tumin leiri hiyari ngasidi mapada pendabana thallabada wa kayama phomduna thambadu ngasidi hairage haina khanduna mari loina hairakpa haurai mapada yengduna asumna tapna baba ngasidi nacha babada wa khara haijagi asuk sangma punsi asuk kuiba matamase ngasi phawba ima madi baba nakhoinigi mathakta ai nongmati chin khumdi phana sauningba pendaba malairabasu adubu baba ngasidi haige aina jagoi sai tamba sina
ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕꯒꯦ? ꯃꯗꯨꯃ ꯅꯆꯥꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯆꯥꯎꯕ, ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯏꯁꯩ ꯖꯒꯣꯏꯅ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯁꯥꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯇꯜꯂꯦ, ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯆꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯟ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯄꯥꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯕ, ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠꯁꯨ ꯁꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯌꯨꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕꯀꯣ? ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯩꯅꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯊꯤꯡꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ, ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯐꯥꯊꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯀꯅꯥ ꯎꯗꯕ ꯏꯔꯥꯡꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯎꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯔꯦꯟ, ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯊꯤꯡꯉꯔꯣꯏ, ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯧꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯅꯨ ꯄꯥꯕ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕꯤꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ, ꯐꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯃ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯐꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ, ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯈꯟꯊꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯦ? ꯅꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯂꯅꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯇꯝꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯇꯅꯧ ꯇꯅꯧꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯃꯆꯤꯡꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯧꯏ, ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯃꯃꯥ, ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯝꯕꯥꯟꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯆꯨ ꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯥꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥ? ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ? ꯆꯩꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯗꯨꯅ꯫ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯍꯧꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥ? ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯁꯅꯨ, ꯃꯤꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗ ꯂꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ, ꯏꯃꯥꯗ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯛꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏꯅꯦꯍꯦ, ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ? ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯆꯦ ꯃꯩꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ? ꯃꯦꯂꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦ, ꯃꯆꯦꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯁꯨ ꯇꯥꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯧꯗꯦꯝꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ,
Ima, ngadabu liraga hawi haibani. Aidi liduna leidogi sarupudi sikibana phai. Nahana mina haiba wa khara khara tabirimlabasu phadawbani. Aidi lemlibani do haiduna asumak leire. Asinadi karaidagi yarani haibagi. Ting hekta pali Nurei manawgi wada aduna mamit adu khana manawda yengduna asumna hai. Nang na haribado aingona nadro ha. Hoi bema naje ayma leibagini. Nang na yum asida nungaini leiribase. Na yum yamna ne paninglaga ne pankiba yani. Ai athing mamta leijade. Macha anina mare yalakpagum tawrakpa sida soidana khanarappa tare haiduna asumna hairai marak thattuna. Khangde aidi amagi michang sunate amagi sunate. Nakhoi pikta pikliba angang nate. Afaba thabakta tawnaba hotnaw. Yum ase nupa yawa nate. Hayi mina khazi ngangna khiniko. Nachina naune chagado thangminaroko. Matamdi khangawba nate ayuktagi yumdagi thorakle sauna aduga turian torbanda naitom phamli saraba nungsa adusu asawbani heman khibana masada phawdri aduna tumina lei. Lepa letina jen tharakliba ichen aduda munna khali wakhanda miyoibagi punsina ahongma naiba asigumna turiangi ichela sisu hongma naibra. Isingi machu leiteko amadi jen thariba ichela sisu thingbinaba leite. Masi khalubada yamna nungsirami. Pukningma nungsirabadi yengluba khudingmak inungta nungsi haibaduni tawriba Hiyairel mikup asida. Ai hauji kaidawa tai. Ai jagoi isai tamba toklaga aibu kaidawni. Laikai imanaba kayana chaliba thabak asida aisu chattuna yungi mateng tawgadra. Kala haibase onthokna pamjaruribasina karigino aina. Turian torban aduda phamba yaba phamle khanba yaba wakhan kaya ama khanduna Hiyairel makhogi jagoi tambam oja hogi yumda laklame. Pharak kaina Hiyairel mahakna lakpadu ubada oja duna karigumba ama thokle haiba khangi. Aduna taram Hiyairel mahakpu kaubiraklame. Chango kaidawre hekta hayu nangi ojada. Nakhoi mayamgini aina leiribase. Namaina meka isu hek sui. Hiyairel thawai nungaitana thariba phidaduda phamduna asumna hairai. Oja, ai ngasidagi ojagi manakta ai jagoi tamba laklaroi. Ai toklagi oja. Wase haiba loirakpada mapira chele Hiyairel oja duso magi matauda nungaitraduna themjinbi. Madu yaba natene. Sauningba phana leirabasu pendrabasu tapthau phathaune. Asawna karisu kanade. Hayu ichana hainingbado. Adubu nang jagoi toklagi haibadudi haigano. Adu hotnaba kanba thawai yawa nangna toklagi haibadubu karigino ha. Hiyairel mapana mangonda tauba thina chaiba kaya adubu amata watana mayek sengna ojadugi maphamda lirami. Wari wakhong mayek sengna tarabada ojaduna mahaki mabukning adubu onaba asumna hairai. Nupana ba adumna tauba haunabra karisu khalunuse. Ngahak sauningduna tawribani. Nang pabanasu haujiti harau yaridana. Nang jagoi tambado talle hairebasu to. Nanga chanagadaba amale. Nang di nakhosu phajabanina masi yamna chanarani haina khale. Oja asina asumna mabungning adu onaba tawrakpasida asawa pomba phakre Hiyairel aduga asumna khangningna hanglaklami. Karibu oigadoriba oja hekta haibiyuba. Ai ojana haibadumak tawjage. Ojana haibado ai sodana injage. Haibi oja karino. Atay nate Hiyairel nang penatamlo. Masi nanga onthokna chanaba haibado oirani. Chung phiran charadana nakhon kado nungsiraduna. Ngarang ahingda khangawdana silakpa nungsitna humduna purakpa nungsiraba penagi makhol adu. Ngasi asumna hainabagi oire haina wakhan aduda khudak asida lakli. Oja aduna ka hena ithin hapiri adubu aduna tamlagi pena ase haina khale. Asumna numit asimaktadagi Hiyairel penalo tamba haurami. Masagi thawai hena yawba amadi isorna khara pithocharakpa oibana tasengna yamna chunaba haibadu oirami. Hongma naiba taibangi khongchata hongbana Hiyairel hoigi imungsu yamna hongli. Machana tawwa thabakta hena sagatpiba haibadu oirami. Masina hena maipakpa haibadu oirami. Asumna laikai khun aduda mahakpu pena khongba pakhang haiduna khangnarami.
Nongmagi numita itha hek thajadana Hiyairel adu Nurei hoigi yumda lai ikauba chatlammi. Miyamna sakhangnaduna leibana Nurei mahakti Hiyairel mahakpu uba mikupta pungau hek ngaukhri. Mabukningda leiba wadubu ikai iki thadokduna pakhang magi maphamda mangau thebi manau nupigi mateng lauduna phongdoklammi. Nureigi phajabadu ubada Hiyairel mahaksu hoi haiduna pakhom pirami. Asumna pakhang leisa ani asi yanarabada thamoi thamoi kisi kinare. Ahal laman sagai natei khangnana mangon kaba haibadu karami. Luhong kaidongmagi matam leptuna punsilei pun semi. Asumna Mamau laklabada tombi amadi chawbasu yamna haraujarami amadi mama tampha mahaksu machana mapham khangna nungaini leikibadu uraga penjaba haibadu oirami. Matamna purakpa ahongbada Hiyairel penasu khong thabak subasu chattuna yum adu punaba hotnari. Nurei mahakna katasin khomjinba hairi harau tayamna ingna chikna macha yauduna nungaina leikirami.